खा साjaknai खा yokjaknai mangpili kasai phaikya sabis ashram bari konjuti sibai khobjak athok tuisa kami takhok Robindroni nukhung simlung chai thangbai kya tong halok belai kheno sitra tifra haste watui kwbangma phaima bai nok khuk bebakno baibai tabuk simlang chajak obahna haste hapang government no koikha hapangni bisingti bo nok kaham sep sap maya awni bisingti no haste hapang no koikha nok khungsa rinani bagui obahna takhuk Robindro Deburma tabuk chawoi nungui totra thangya thuimuk trui thangya amang chimang chajak koktuma belai kheno wana jaknai tam kok saka khnai nai di ne bagi maring khating no jengno tini saka abo ke sabni no nin mo kwang man hengkang ka taklai wati phaide kwang na agini simung mo hengi phayo kisa kisa ka tak sarkar no tam ko khasana musa kai abo balok mani besok balok na oh mana hoite nge tabu ke bora tonglai tongja pheba tek se sungmung gang ka tabuk ni nok to abo baite ke nok to nangla jak khaisi he deba nga abo to already khakcha goin thanga kagin thanga nga te kaisa bo te kisan pore khana kagin mano ka bun jaglo tam khlane Abo sejara ke faida na phike ni ara ke faida phike nana bo pala kelai parla bari kak sama nin bo mungke